Custu era come se fessit unu fantasma, una cosa, bessiant a bortas a su a su noti candu andaiaus fessit a sa scroba de portai cena o ita a babbu e bidiaus poita miga nci fiant luxis me in bidda o ita, bidiast calincunu, là là cussa bidiat ca fuiat ca nanca fut su 'estiu E dicevano ca chi fut una cosa de acostai nosi fadiaus sa gruxi poita ca timaiaus, però no niente de insoma de essi una cosa vera là, si fadiat a timi dònnia cosa e se bidendu una luxixedda aici atesu atesu sa timaiaus. E naraiais ca fiat su 'estiu. E nariaus aici cosas de de preghiera, de sa de si fai sa gruxi, Gesù Cristu miu de sa gruxi, e però Per proteggervi. Si spariat, po si proteggi ca timaiaus.